Thayna yamna ngalingegi matam amada umang amaga thangnana leiba khungang amada yamna lairaba chalama kauba nupa ama leirami. Mahakini haibada turengi mapan oirapna sijinnadraba karisu kanadraba lam macha amakhak leijariba adudagi hena karisu leiramde. Mahak asi yamnasu lairarami aduga magini haibada kanasu leiramde. Mapa mapu haktaktagi hariba lam macha adu karisu thadana karisu sijinnadana leirakpana haujiksu lam madu arembada sijinnadaba lam oiduna adumak leirami. Aduga chalambasu lam adubu karisu sijinnadana adumak thamlammi. Mahaki wakhaldadi mafam adu makhoigi ahal lamansingna matam koina sijinnadabi thamlakpa oibana mafam adugi leibak lehau pummasu manglamlagani haina khalammi. Aduga mahak hingnabagidamak migi lokphamda chattuna aphang thabak kaya ama surami. Nongmasu mahakna thabak thiba thorakpada makhoigi leikai adugi mayamba amaga thengnarami. Nupaduna chalambada sumna hairai. Chalamba, nambu thabak thiba thoraklibro? Hoi tachaw. Ado tachaw karaida chakki haina thoraibano. Aise nanga mukta unagi haina laklibanine. Ado nangbu ngasise migi thabak sugadaba ka leibro? Leiteda. Ado tachaw kari leirage? Aibu unaba laklini haribasibo? Kainoni. Hayeng ase. Aikhoigi leikhiraba ima pabunggi mingda usok amatang katkadawani. Adugini. Nangna singkhara mukta ngasi ase khaibiyu haige haina laklibani. Hoi, yai tachaw. Aisu ngasaidagi thabak suningai leitraduna ngauraga leiramini. Ado tachaw singbu kayam yamgi? Yamdeda. Mon amakhaktani. Tachaw, thabak to atopadaka amu haibiruranuko. Ai tomta adum loinaba khairigi singdo. Hoi. Adudi law. Yambagane punnai khoide chatlasi. Asumna hainaduna makhoi ani wari saduna nupa adugi mayumda laklammi. Masidagi nupa aduna chalambada mu hairai. Ngai khone chalamba nate. Noigi turin mapanda lam macha amadi leibagum tawkhidaini. Hoi lei tachaw. Madugi lamdudi thainadagi ahal lamansingna karisu tharaktaba oibanina mafam adudi laikang oiraga leiraponida. Aduna sijinnaba yaba mafam adudi oidre tachaw. Hai, lambo amangba sijinnaba yadaba haiba amamuk leibrani he. Nangnane matam khara changlabasu changnane mafam adubu fajna semgalo. Aduga mahi marong kayam thajelo. Madu oirabadi nangna migida thabak kuisu suraga wana leiribado khara makhai faradabanini. Haigumdana tachaw aisu lam adudu hotnaduna amuktasu yengdri. Amuktadi laibak yengmadi yabazani. Yengtho. Thainadagi haunane turen mapana leiba lam asidi laibak lehau phai hainaribani. Aduna isornabu chalabadi nangi mafam adusu laibak lehau yamna pharamduna mahi marong yamna palabadi kamdongni ha. Mathangi numitagidi chalamba leikaigi mayamba aduna hairakpagi matung inna mahaki lemduna leiriba turen mapangi lam adubu matam kaya changna semgatjarami. Aduga mahakna yamna wana hotnajabagi mahi oina mafam adu fajaraba laupam amada onthoraklammi. Aduga mafam aduda chalambana ahanba oina thabi pambi kharabu tharami. Mahakna hotnajaribadu uraduna leikaigi ahal amana mangonda asumna hairaklammi. Ibungo, handakti nakhoigi lemlaga leiba mafam adu nangna yamna fajana sembadagi yengbada yam nungairin heibo. Hoi khura, tachaw ibozawna aingona takpibadagi ainasu mafam asibu fajana semgatjarakpani. Laibakna pharadi mapan machum kharadi chaba phangadaba male. Hai, karigi kharata phangadoribano? Laupam asigi mapandagine nahakne yamna inak khunba mioi ama oiba ngamgadoribanini. Khura hoidi nungsibiduna panghaide hek haibire. Asengbanini he aikhoina haribaseibo. Fare adudi nangi khura so amuk chatlage ko. Nangsu kari no nangi tawgadaba thabak ado tawjahoro. Asumna matam kharagi tungdadi
Mahakna yamna thawai yauna hotnajaba amadi cheksinna senajabagi mahai ama oina mahakna thakiba thabi pambising aduna mahaki piklaba labuk adu thanna palaklami. Yengluba mafam khuding achauba mahau leiragadaba thabi ngaktana labuk adu humsangsangna urami. Matau adu ujabada chalambasu mathamoidi yamna penjarami. Hana yengsilamba adudagi amukka hena seksinna magi laupam adubu yengsinba hauраklami. Matam ayambada laupam adudada chalam adu leirami. Ayuk nong hek nganbadagi laupam aduda laklaga leibaduna horen numitna mayumda changkrab matam kandani mahakna mayumda mung halibasi. Nongma nungsa yamna saba numit amada chalam adu hanagi matawgu magi laupam adubu sangba laklami. Adubu numit adudi nungsa su yamna kanna saba oibana laupam aduda leiba mahak yamna saba oirami. Masidagi mahakna manak nagpadwaida hauramba upambi amagi mathakta kakhatlaga nungaina tongduna leithoklami. Matam asimaktada makhoigi khun aduga thangnana leiriba umang macha adudagi yong kharana chalambagi thabi thariba laupam aduda laklami. Yong mayam aduna phajaba thabi mayam ama panduna leibadu ubada makhoi masen asumna wari sanarami. Marup mayam tu adagi laupam macha sida paliba thabi asidi onthona su phajakreda. Aduga thabi asisu yamna palin he piklaba laupam asi thabi ngaktoini ure. Ado marup mayam ngasidi wana umangna chatuna aikhoigi ibuk thanaba uhai thirudrabasu masida paliba thabi ase hektuna puk thana chathokrase. Masibu kari kaige yaye taw aikhoigidi thabi mayam ase ubada tindum chunglaponida. Ado laupam asi mapu adubu mafam aswaida ka leiramdori bazala karigumba aikhoina thabi sing asibu chakre haibada mapu aduna khanglabadi aikhoibu chaitu pairaga tanarakani. Aduga laibak thirabadi chaitu aduna phubada aikhoisu thawai mangma yaribani. Adunane aikoi laupam asida thabi chawa chatringai mapu du hana mukta leibrani yengthokisi. Asi hainaduna makhoi mayam lona laktuna mafam aduda laupam adugi mapu adubu leibra haini kuyeng yenglam. Adubu chalambadi upamigi mathakta tonglaga leiba oibana yong mayam adunasu mahakpu uramde. Maram asidagi yong mayam adudi laufam asigi mapu adu leitra male khanduna paliba thabi mayam adubu hektuna chaba hauraklami. Yong mayam aduna toriba sing adu umathaktagi tongduna leiriba charambana suloini urami. Adubu mahakna yong mayam adubu uraga matomta asumna haijarami. Oh nushida yong mayam ase chadingai leitraduna ai laupam asida thabi chaba kumla imali. Chau nakhoi mayam nabuk ado thannaba charaga chachakho aikhoi taibang miyoibadi su nomlaga charabasu yai. Adubu nakhoidi ison pibiba khara aduna cha thaklaga hinglibani. Aduna nakhoi mayamna nabuk thanaba chabado uraga aini laupam asida thabi mayam asibu thajakibagi mahi ado yanba oijaragi. Masidagi yong mayam adusu thabi kharabu charaga umang adomda amuk tumina chatkirami. Numidangi matamsu oisilagpana chalamasu mayumda mu halaklami. Mathangi numit adudagi chalamba ayuk nganna laktuna magi laupam adubu yengsinjarami. Adubu numit adudadi chalamadu magi laupam adugi lauri amada phamduna leirami. Nungthilgi matam oirakpana yung mayam adusu ngasisu amuk thabi adubu chaba laklami. Adubu makhoi ngasidi chalambana laurida phamduna leirambadu ubada makhoisu laupam aduda kumlaktuna thabi adubu chaba pakna hek ngamlamde. Yong khara amadi asumna hainarami. Hai marupsa ngasidi aikhoi laupam asidagi thabi ase charagumsida kadai dagino uhai khara oina thiraga charurase. Yong mayam adugi marakta yong ningthau dusu yauribani adubu yong ningthau aduna tapna mu hairei. Ngai khoi nausa laupam asing mapu ase yengbada thoina phataba misu mandi. Aduna aikhoi tapna labuk asida changsinduna yengkisi. Karigumba mana phataba miyoi ama oiramlabadi aikhoi bu ubamaktada mahakna aikhoi bu phunaba honarakani. Aduna aikhoi nupasi mawma tawado hana mukta yengthokisi.
Yong ningthaugi wafam asi atay atopa yong mayam adunasu yarami. Aduna makoy mayam adu punna khongthang tapna tapna thangduna mamit aduna chalambada kirup yenglaga lawfam aduda sangsilatlami. Chalambasu makoyn tawriba mawong mataw adubu khangladuna mathamoyda asumna khanjarami. Ihe, yong mayam ase aibu ubada kira malene. Ha, aikoy taibang miyoybasing ase thawai pamba jibasing asibu nungsibiba pukchen chawba migi masing ase paknasu laitrabanina yong sing asinasu aibu ubada makoyda phubi chaibirakadra haina kiribanini se. Asi haiduna yong mayam aduda tuminadumak yenglaga lairami. Masidagi yong sing adunasu lawfam aduda kumtharaktuna thabi mayam adubu heklaga chaba hawraklami. Matam asidasu chalamba yong aduda nungsina yenglaga dumuk lairami. Aduga mahakna yong sing aduda chayba ngangmasu tawramdi. Mataw asida haujiti yong mayam aduna asumna wari sanaraklami. Hai, marupsa. Asigi nupa asidi afaba mi ama oibazanina. Mana aikoybu karisu chay ngangmasu tawbidi. Oh, ngasigi malem asida mahakumna mabuk mapaw phaba aikoygumba jiba nungsibiba miyoy ase laidi boire. Hoyne maru aikoydi haujikangi taibang miyoybasing asigi marakta minungsi chenba midi kaya thoyna leitraba haina khaluban. Adubu thajadaba kumdasu nga leibazani kumaru. Inauksa ichasa ngasi aikoybu thawjan utpiduna ibuk thalanbiriba nupa asigi tawbiman thawjalase aikoyna matam chuppada ningsinggadabani ko. Aduga karigumba aikoyna mahaki mating pangma ngamgadaba matamga yawraklabadi matam aduda mahakpusu aikoyna chingnaba leitana mating panggadabani ko. Hoy ningthaw, nanay aikoysu wafam adubi yazaningi. Aikoyna hek ngamliba makai nupa asigi mating soydana pangjagani. Asumna numit adudagi hauna nungtigi yong mayam aduna chalamagi lawfam aduda laktuna magi thajariba thabi adubu charami. Aduga chalamanasu yong mayam aduda karisu sawba khutpasu tawramdi. Thoyna hena dum makoyna magi thabising adubu chaba uraga haraujarami. Adubu nongmadi chalambadu magi labukta thabak asum suraga leirambaduda waraduna lawrida ngahak phamthaduna leirami. Aduga matomdasu amuk haijarami. Ha, karino ngasidi ai haksang ase onthoknasu chokthakredako. Nungsana ka sabani yong mayam adusu ngasidi laktrese. Makoysu thabi chabada pelajala. Ainadi makoyna chabada uraga thawai ase khara nungaijari. Makoydi ngasina mu chaba laktre tawrise. Farese. Ai isana ka maron ama chokthabani. Lawri asida khongkhul ase sauna tingthoktuna amuta hiptokese. Aduga ai hakchang ase khara tikhalaba kanda amu yumda halagi. Asi khanduna lawri aduda sangna tingthoklaga hiptuna leirami. Ngaihaki matungdadi yong mayam adusu chalamagi labukta thabi chabadu laklami. Makoy mayam lakli haibadusu chalamana khanglami. Adubu mahak numit adudi waman khibana machi lengdaba makai tumin adumak hiplaga leirami. Mahaki asigumba mataw asida yong mayam aduna chalamabu uraga asumna hainaraklami. Is, maru mayam, masigi mabuk phaba thawjal haiba nupa asidi kari tawrabajano. Nungtigidi aikoyna lakpa khudingda maana aikoybu yengjaraga maithongda momo nokchaduna adumak leiramani. Adubu mahak ngasidi asiba amagumna taduna leiribasibu karigino nati mahak asibu tasina maki sirabajala. Hoyne marupsa nupa asigi makhong makhut asisu amata lengkhidre aduga mamit asisu uishinduna adumak leiri. As onthokna nungaikhidedako. Magumba thawjal haiba miyoy amana sikibase aikoydi onthokna pamukre. Ado marup mayam nupa sa tasina sirabra natragana gyan mangduna taraga leiribra haibado hana mukta yengmana pharoidra. Iningthaw, nanay aina haijaribasina pharoidrane. Madumak hana tawrase. Maramdi nupa ase hingduna leiramlabadi mahakpo aikoyna kanbiba ngambasu yai. Aduna nakoy khara thawjan hairaba nupa si manakta tapna sangsinduna
mahaki nungsa sorado holibra hanya mukti yengujo. Adubuni chasa inausa nakoi kharadi cheksiluko. Nupa asina karigumba aikhoida namthak tawduna sijinnaba saraga leirambo oirabadi aikoi khudong thiba tabasu yae. Hoi phagani ningthau nanai aikoi wakhan tajari. Asomna hairamlaga yong kharana chalamagi manakta tapna tapna sangsinba hauraklammi. Makhoina ngasaidagi ngangnariba mayam adu chalamanaso loina taribani aduna mahakti yamna nokningba phaurammi. Adubu mahak madu pumnamak adu khangduna leirammi aduga mathamoidasu asomna khanjarami. Masigi yongsing asidi aikhoi taimang miyoibagumna thauja leiba yong ngaktanini. Ai sorase ngaihaktang hondabi leirage. Aduga makhoina karimuk tawrakpagi haibadu yenglage. Makhoi kumhai ase yengbasu phana nungairine. Aduna makha tarakpadasu kumhai ase hena hena nungairakini khaleina. Asi khanduna chalambadu mahaki holiba nungsa sor ado ngaihaktang thingduna leirammi. Matam asida yongsing aduna chalambabu manaton mayada makhut ado thangjinduna sor holibra haina yenglaklammi. Makhoina so chalambana so holaktabaduda makhoigi thamoidadi chalambasi sire haina khanarami. Masidagi yong khara amadi kapnabasu yauraklammi. Aduga hairaki mangle asuk yamna thaujal haikraba nupa ase mapugi laikona tinkhre. Iningthau nupa asidi nungsa sor honba lepkhre. Mahakta sinamak asiba haibadu oire. Mapu mahakna tawbiriba kumai sibu karino. Asigumba afaba makhoising asina ngantana hekta maloksimbiba. Aduga phatraba minukha kayabuna kuina punsi nungsangduna leihanba. Nate masibu nangi karama kumhaino. Ijasa inausa kaplana toknaro. Aisu nupa asina laikidabasida thamoi sokna nungaiti. Mahakna hinglingaida aikhoigidamak tawrama thaujal ado aikhoina kawgumsi. Kariguma matam amada mahaki mating pangge haina khankibani. Adubu mahakti nongabana hankre. Aduna hauji aikhoi mayamna nupa asigi asiba hakjang ase afaba asing mafam amada puduna chatlasi. Asigumba napi singnang lauri marak asida mahakna siduna leibase matik chadi. Mahakti sanai konungdi hiplaba matamda chanagadabani. Achumani iningthau mahakpu aikhoi mayam changduna afaba amadi asengba mafam amada puduna chatlasi. Madugi ayabaduda iningthauna aikhoida pinabiru. Masidagi yong ningthau aduna ayaba pirakpadagi chalambabu yong mayam aduna thanglaga mafam amada puduna laklammi. Chalambasu makhoigi matau adubu yengningbana tumina dumak asiba saraga leirammi. Phana sangna chatlabagi matungdadi yong mayam aduna lamlong ani phangba mafam amada amuk thunglammi. Mafam adu yaurabada ngasai makhai chalamabu thangduna purakhiba yong mayam adu chap leptuna makhoigi ningthau aduda asumna hangnaklammi. Iningthau lamlong ani asidagi aikhoina karamba lambenda chachau haribana. Nupa asigi thaujal haiba matau asiga hairurabadi mahakti nupagi konungda thambadagidi sanagi konungda oina thambana matik chagadra haina khanjai. Adubu amuksu munna khantharuragana sanagi konung adubu yaugadaba lamben adudi phana phatti. Aduga yamna susang. Aduna aikhoina waroidaba nungaigadaba mafam oiragana nupagi konungna chatpanadi phagadoribani. Yong ningthau adu yong mayam aduna hairakliba mafam adubu ngaiak munna khanthaduna leirammi. Aduga tapna mu hairaki. Nate nausa nupa ase nupagi konungna thamba yade. Mahakti khwaidagi thaujal haiba nupani. Aduna mahakpu sanagi konungda thamgadabani. Mafam ado yaunaba chatpada aikhoida awaba kaya mayoknarabasu mado aikhoi pumnamakna mayoknaba tabani. Nupa asina matam amada aikhoida utpikhiba minungsi thaujal ado kawfadei nausa. Aduna ye thangmagi lamben asona chattuna mahakpu sanagi konung adomda puduna chatlo. Yong mayam adunasu makhoigi ningthaugi yathang adubu induna chalambabu sanagi konung tamna puduna laklammi. Mafam adu yongnabu hotnabada yong mayam aduna ngamlaba chingmai kaya amasu kaduna chatlammi. Aduga kaina thangdadi makhoi mayamsu sanai konung aduda thunglari. Mafam adu yamna chauraba surung ama oirammi.
ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯤꯞꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯤ ꯈꯔ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯣ, ꯏꯈꯨꯠ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯈꯨꯠꯁꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯤ ꯈꯔꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤꯅꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯌꯥꯝ, ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀ ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯅꯥꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯧꯐꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅꯆꯤꯡꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯃꯔꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯦꯟ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯂꯥꯝꯕꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯝꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯟ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅꯅꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯍꯦꯔꯥ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯅ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯟ ꯑꯁꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯪꯗꯣꯛꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦꯅꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯦꯟ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯃꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯤ ꯈꯔꯕꯨ ꯊꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ? ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯤ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯅꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯅꯇꯥꯎꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯂꯥꯝꯕꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯐꯕꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯧꯐꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯕꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯌꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯌꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ
Mathanggi numittadi Chalambana hairakkhibagi matung inna mahaksu asiba saduna leirammi. Masidagi yung mayam aduna watanaduna mahakpusu konung aduda thamnabagidamakta yung mayam adu changduna tomanbusu thangduna purakhi. Aduga makhoi maselsu asumna wari kaya ama sanarami. Nupa ase mabuk mapau yamna phabani. Aduna isorna ngantana loksilibani. Aikhoisu nupa asigidamakta khanbada yamna nungaiti. Asumna wari kaya ama saduna lakpana lamlong ani phangba mafam adu thunglari. Masidagi yung mayam aduna makhoigi yung ningthau aduda hairuklami. Iningthau nupa asibu karamba lambenda pujau haribanu. Sanagi konong leiriba lamben asidi tasengna akibagi masak oikhre. Aduna iningthau yathang adu phanglabadi nupa ase lupai konong aduda oina pujaragi. Aduna pharani inausa. Adudi nupa asibu lupagi konong adu tamna pukhro. Matam asidi Tomalna mathamoida asumna khanjarami. Hais aise sanagi konong asida pudabida lupagi konong du oina pukhidora mali. Adudi ai hojik kaidoba tai. Aidi lupa nate aina pamlibase. Aina pamadi sanani sana. Asi khanduna yamna thunamak asumna lauraklami. Hai yongnongsa aibu lupagi konungda puganu. Aidi mafam aduda leibada matik chade. Aduna nakhoina warabasu wana sanai konung aduda oina aibu pubiyu. Aigumba pukchen jawa miyoi amagidamaktadi sanai konung aduda oina thambana matik chagadabani. Asumna asiba mi amana wanganglakpaduda yung mayam adu kibana khamthenglami. Aduga asumna launaraklami. Asiba nupasidi but olidana mahakti sina wanganglai. Aikhoi thawai hinam chelhaurase mayam chenaro. Asi haduna makhoina thangna purakliba Tomalbu leimai aduda tuplong thadaramlaga yung mayam adu hau thaduna chenkhiram. Aduga Tomaldi yung mayam adun thadaramadudha mahaki makhong namadusu tekhirami. Aduga lambi adusu nong chukhibagi lambi oibana mahaki mamai mamit amadi masapum madu laikhom laina ngaktasu tairami. Haujikti Karam Chaoruba Tomal adu lupagi konung adudagi lupa kharata oirabasu phangjagadabadu. Mahakna sanatabu mihaurubana mahak lupasu sanasu amata phangba ngamlamdi. Masigi sumathagta mahaki makhong namadusu teklabanido. Haujikti Tomal adu mathwa yamna chakna haijarai. Oh ahinba pambase karisu kanaba leitaba janiko. Aina sana kharabu mihaurubana aigi khong sisu teedana se nati aibu asuk yamna sangkraba lambi asida khong nama sina kamaina chonglaga chakadoribanu sibo. Ase haiduna mahak yamna wana makhong atekpadumaga umang adudagi sekok tawduna mayum yawnaba laklami. Mayum yawbaga mahakna magi nupiba kawduna hairai. Hai mama taribrane hei mapanda amudu thoraune. Magi nupi adusu mapuroibana kawbudu taraduna mapanda thoraklami. Adubu Tomalni oiramliba phibam aduna mahaki nupina phauba mahakbu masak khangmangamlamdi. Masidagi mahaki nupina yamna sauna Tomalna chairaklami. Hai khongtekpa chakniba nangni sida kaidawa laklibano. Nasa aduna mangonama muliba. Hai nakhong adu teklabasu nasa adudi kharadasu nana leiba yadro. Nangi sibu aingonda cheng hawai niba laklibro. Adugi oirabadine aidi nangonda pinaba cheng hawaiga mata leiteko. Nangna nigi haraganane tu adagi aikhogi yum thangnabada leiriba phajaba yumase asida changlaga oina nirujo. Madine selsu yam paibani. Aduna nangi awabado ubiduna selsu mayam ama hapjaraklani. Hai mama karinone nangna nganglibadubo aigese nangi nupa Tomalnine hei. Ha karino haribasibo makhoi pabung nate ngasi makhoi pabungna oiramliba phibam asibu karino haiba. Mama aise ahinbabu yamna pamlurene hei. Isagi iran mayam ama leirabasu aina awaba taraba kanadasu tengmang mikhide. Aduga ainadi migi maran mathumdadi yamna mihauri. Adunani aini ngasi phanglibada sase phare
ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕꯇ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯟ ꯃꯊꯨꯝꯗ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯃꯔꯟ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯐꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫